Bon tardi, Sena. Bon tardi, Diana. Bon tardi, Edilsa. Bon tardi, Diana. Man drechi ku mi man robes. Sí, nos ta aki sintá den Rancho Don Pedro, un sitio masha spesial pa nos tur, pasobra aki nan tur kos a kuminsá. Es ku sa i a biba e momentonan ei, sa ku ta djaki nos a sali i bai selebrá Dia di Rincon. Pues, ata nos sintá aki nana, pa asina nos ban kombersá un ratu tokante Dia di Rincon, e periodo, e luna kultural binti binti i seis, binti binti i sinku, mi ta yera dilanti kaba. Sí, sí, sí. 2025 ku ta tras di lomba. Kon a bai, Shonan? Kon a bai? Wow. Kon a bai? Pa ami mes, ora ku mi mira bek, ku bo ta mira tur e potret, ku tur e videonan, ku bo mira tur e sonrisa riba e karanan, ku bo mira kon tur hende a gosa den harmonia, e goso, e alegria, e union. Como ta tene tur e comentario di tur hende, cuanto hende nan a topa, kico tur nan a haci, es un satisfaccion. Sigur, sigur. Esei ta sigur. Si bo mira, hopi bia nos ta asina di focus riba e dia pa e dia bai bon, bo no ta haña chance di experiencia esei tur bia na e momento. Te men hopi bia ta den siman despues bo ta haña chance di wak potretnan, wak cosnan ta sosode, comentarionan tambe ta yega cerca nos. Anto eigenlijk bo ta mira loke nos a traha tantu luna asina p'e a kristalisá. Anto eigenlijk hopi bia mi ta bisa nan tambe na momento ku mi sinti e lastu tononan ta wòrdu toká e ora mi ta kuminsá hala rosea riba dia 30. Bo ta ègt sinti un opluchting. Anto hopi nan no por hopi bia bo ta nan ta sta erbij stil ku Komo komishon bo ta asina responsabel, asina asina dediká ku bo tin asina tantu miedu pa algu bai robes, asina tantu bo ta bo ta wanta bo mes pa e kos sigui anto e kos bai bon. Ku na momento ku e lastu tono nan bo no ta bisa bo ta mare por kaba pero si bo ta na momento ku e sosodé bo ta manera pan tur kos a bai oke, bo sa? Awor ku bo ta bisa esei mi ta kòrda tin algun hende ku Konosínan ku konosé mi ta pasa i ta bisa, Jufrou, un par di ora mas. Pasobra nan sa i nan ta mira den mi kara tambe e preokupashon. Bo sa pa tur kos por kana bon pasobra e fiesta aki ya ta un fiesta inmenso. E ta inmenso. E Dilsa kon aba eksperensi'é? Ai, ami ainda mi ta kansá, hopi kansá. Laga mi bisa mi ta machiká ainda. Hopi kansá pero ku un satisfakshon enorme. Mane bosan ta bisa ora ku ta sakando e ultimo trailer pa bai veld pariba, m'a sinti un release e kaminda. Ja. Un release. Um, mi ta hopi kontentu pa e manera ku el a bai. Um, hopi luna di preparashon, eh. Prome bia ku nos sinta ku otro ta sèptèmber, fin di sèptèmber, ku nos a yega bèk huntu pa sinta i kuminsá deliberá, kartanan a sali. Um, dus hopi, hopi momento di preparashon. Anto mi ta kere hopi hende por imaginá nan ku segun e dia ta yega bo ta bai drumi ménos. Bo ta lanta meinta ku hopi otro pensamentu, kreatividat. Hè, nos tin un app group kaminda nos por bai bèk bisa Diana ta lanta, ey m'a pensa esaki. Zeina. Kontentu ku e samenwerking tambe. Tambe di nos subkomishonnan ka duna tur di nan banda tambe pa no kosnan a Esi lomba, no? Sigur, Nos tres sigur. ta bin dilanti awor aki, Sigur, pero sigur. tras di nos tin hopi hende sigur ku tambe ta sostené henter e aktividat aki huntu ku nos i ta sa dia den dia afó di sostené nos i yuda nos den tur loke ku tin ku hasi Sigur, sigur. pa nos por yega na éksito. Sí. Mi ta kere nos ta sinti e preshon mirando ku nos ta sali, nos ta e preshon di e responsabilidat. Nos ta esunnan ku ta sinta na mesa tambe ku e mester ketenpartnersnan. Nos ta esunnan ku ta responsabilisá. Korekto. Esei ta hopi algu ku hopi hende no ta para ketu na dje. Na momento ku bo faya ku algu durante di e rincon òf algu bai robes, ta nos tres tin haña nos ta bin splika dikon abo a hasi algu. Dus ta hopi bia nos ta E pensamentonan ta eigenlijk pa pa acomoda tur hende anto toch um, Ku algu ku nos por para tras di dje. Esei e Sigur, ta, sigur. esei e ta, anto nos ta hasié ku kurason. Sigur, sigur. Anto ora bo ta papia di e seguridat, bo sa, e seguridat, e higiena, bo ke pa nada pasa ningun hende, pa e seguridat ta bon, e manera ku nos a kuminsá ku e barikadanan tambe, e drangheknan ke mendi tambe, ku ta ta un pruf, eh. Esei tabata un prueba en bèrdat, algu pasobra ku nos tabata pensa solushon. Debí ku gruponan folklor pa hopi tempu kaba ta ta sinta ku e parti ku vooral den di dos parada, den dos buelta di e parada bo ta haña ku hopi hende den momento ei sea nan ta na mes òf nan ta kompañá mi por bisa nan ta bula den gruponan pasobra tin goso no tin hopi goso pero den momento ei ya e distinshon van ki ora mi beurt ta yega no t'ei ainda anto nan ta drenta den gruponan anto nan ta En ta dushi pa e hendenan ku a paga nan sèn pa nan por partisipá. Pues nos a bini ku un un prueba. Ban wak ku e dranghèknan ta funshoná. Anto nos a evaluá. Nos a evaluá, anto awor aki nos sa tambe. Pasobra si nos no purba, nos un por bisa ke ta funshoná si òf nò. Dus nos a bai purba. Nos tabatin esaki tambe ku su, lami bisa, su shimis, su bistí. Nos a bistiele. Pa e por ta cuadra tambe den henter e tema di e festividad aki. Pan ta sin mas bo ta hisa algo benta kanti kaya, ante ta slordig maos, pero nos ta purba den tur nos actividadnan. Si tin un hende cu ta mira por saca afo cu nos ta detayista, nos ta tene cuenta cu tur detayes pa tur cos ta nechi acaba, pa esun tambe cu ta sinta mira detayes por bisa. Ku esnan tene kuenta ke pida i tambe. Sí, esei ta nos enfoke. Nos ke pa e fiesta aki, e festividat inmenso aki, ta unu ku rònt mundu ta rekonosé i balorá komo un festividat úniko. Anto esei nos ke pa e permanesé asina tambe. Anto mi ta kere mas aun nos tin ku hasi un yamada riba nos. Mi bisa prinsipalmente nos rinkoneronan. Sigur, sigur. Nos hendenan di Rincon pa yuda nos karga e festividat aki pasobra ku nos komo komishon nos so no por. E ta un festividat di pueblo di Rincon, anto mi ta kere ku pueblo di Rincon tin ku bras'é i karg'é di bèrdat. Nos ta bai dilanti pero nos mester di pueblo di Rincon huntu ku nos. Pa nos por logra mantené e esensia primordialmente i mantené pa e keda algu úniko. Paso esei ta e e e sous tambe ku aña den aña afó bo ta keda haña bo hende ta bin Dia di Rincon. Dikon? Paso e ta algu úniko. Paso si nan ta hañ'é na nan pais, nan ta hañ'é kaminda ku nan ta, Mi ta kere ku ta nesesario pa nan por yena avion bini akinanan. Ya, dus ta algu úniko ku nos tin ku protehá. Sí, mi ta kere tin mira realmente komo rinkoneronan ta e anfitrionnan pa bishitantenan bin selebrá. Den sentido di nos kasnan bo sa ta dòrná, nos rònt di nos kas ta limpiá, nos ta take care e kombibensia ku ta sosodé. E aña aki nos a tèst algu otro tambe ku ta ta. E kaya di arte, den esaki ta tin diferente hende a habri nan porch, nan veranda pa nan por risibí hendenan. Anto esei ta netamente loke nos ke mira di un forma grandi biba tambe dia 30. Ja, exactamente, exactamente. No, esei en berdad Kaya Arte tambe ta algo ku mi ta kere ku el a e ta bal su existencia. Sí, e ta bal su existencia, momentonan sumamente bunita. I si bo por puntra e bisianan tambe ku tabata host di e evento aki, nan a eksperensi'é komo algu hopi great. Paso e e e kos ta e ta trese unidat, e ta trese hende ta topa hende, hende ta kombersá, bo ta interkambiá di pensamentu, bo ta sera amistat. Anto kere mi, amistatnan ku wòrdu será den e temporada di Rincon ku ta permanesé pa semper. Sigur, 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 sigur. Bo sa, Diana i Dilse tambe mi tin sigur ku boso ta a tende komentarionan aki. Un di e komentarionan ku a sobresalí pa ami ta ku dia di Rincon pa e diferente hende tabata ta e eventonan. mas chikitu ku ta tin promé. Sí. Anto nos ta tin diferente evento. Diferente evento. Nos a kuminsá ku sende mecha. Nos a kuminsá ku sende mecha ku nos tin ku bisa e área mes a karg'é. Eksakto. Anto ei nos tin ku bai. Einan nos tin ku bai ora ku nos ta papia di Rincon tin ku karga e festividat aki. Pueblo di Rincon tin ku sostené. Anto un ehèmpel bibu di esei ta momento ku e kuater skinanan di Rincon a sali topa otro den sentro di Rincon, anto hustamente na busto di Brucha Yanga. Nada mas bunita. E tabata algo impactante. Algo masha emocional. Esnan cu no tabata tey presente ainda bo ta mira e comentarionan cu nan ta duna. Paso e ta e ta e ta algo unico. E ta convivi bo. E ta convivi bo. Sigur, sigur. Anto mi ta kere no ta ni bira bieu. Mi mesun sintimento cu mi ta tin aña pasa mi ta tin aña aki atrobe. Sigur, sigur. E emocion, eh. E emocion. Anto ta bira, bo ta mira e crece. Ta atrobe. Un idea chikitu, sinta den reunion den nos, den nos. Algo simpel, no? Sí. Algo simpel. Como comisión a bin dilanti, anto el a bira algo aña pasá, anto e aña ta birando mas, pero e ta, e ta haña su mérito riba su mes, anto con e rinconeronan ta cargu'é y ta orguyoso, esei ta netamente loke nos ke. Anto ora bo mira cada skina, no, con, con nan ta ilusioná nan mes, con nan ta papia de cos, bisianan. Esei ta e parti di unidat di Rincon ku ta bolbe bini hopi fuerte dilanti. Bo ta kombersá kiko nos ta hasi, kon nos ta e plania. Huntu nos ta ban hasi esaki, huntu nos ta bini. Anto ora bo tende, Sùi ta bin, Sùi ta bin. Anto pariba ta kontestá, Pariba ta bin. Ke men esta bunita, hopi bunita, un unidat fuerte. Pues, mi ta bolbe ripití, esei ta un di ehèmpelnan. Kon Rincon tin ku karga ku e luna kultural aki sigur sigur. Anto despues tabatin mas kos, tabatin mas, tabatin, bo ta bisa hopi aktividat pasobra ku nos tin nos partenan di evento pasobra pa nos no lubida ku esei tambe tin un proseso, no ta tur aktividat ta den nos man. Sí, no ta tur aktividat ta den nos man. Anto nos sa ku tin diferente aktividat, e luna di aprel ta karga. Ku aktividatnan anto varios di nan tabatin varios di nan nos ta tin. Bo sa e kos di Diana bo ta mira eigenlijk e preparashonnan e ta e ta kasi imposibel pa nos organisa henter un luna di evento bo ta p'esei tambe partnernan ta kai aden ideanan nobo inovativo kosnan great ku nan ke hasi uniko kos ku nos ta hasi ta e parti di Control di e e calidad den sentido di baste ta cultural. Juist. Esey nos ta purba mantene, nos ta keda cu e parti ey di e parti di permit, nos ta drenta un convenio eigenlijk cu e organisadonan pa asina por mantene algo na e nivel cu nos ke. Osea no ta kico ta por pone den nos luna cultural, nos ta nos ta nos ta consciente di e nomber cu di e Rincon tin. Anto no ta zomaar bo ta bula den probecha. E ta algo echt ku mester ta, e mester añadí na e Sí, balor totalidat. agregá tambe na e totalidat, sí. Exacto. Esei tambe ta algo ku nos ta keda kombersá ku nos partnernan en bèrdat pa wak pa e parti kultural bini tambe dilanti. No mester ta simplemente pone kos toka, hende ta baila, kome, bebe, no. Nos tin ku trese enfoke kultural tambe fuerte dilanti pa nos krea e balansa entre goso i tambe e parti edukativo, e parti kultural ku nos tin ku balorá. Exacto. Tin algun kosnan ku nos ta bisando ku nos ke mira un tiki mas tòg, e parti deporte nos ke ke bin tiki mas dilanti, muchu esei ta mas. sigur algu ku nos ke bai traha atrobe riba dje. Nos a papia kaba, ke men komo komishon nos ta evaluá, nos promé evaluashon a Ya tuma tuma lugá lugá kaba. kaba. Tuma lugá. Nos Kuater no orcha tardi, eh, te nuebe orcha anochi. Kisas ta bon pa bisa esei, pa no kere ku ta un evaluashon ka bai lié. No, no, Pero. Nos ta bai hopi profundo. Nos mes, Sí. ke sa tende na mas krítiko riba nos mes. Hopi bia nos ta esnan ku ta nos ta evaluá kos hopi kritis. Sí. Nos kada un tin un karakter hopi fuerte, anto ku un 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 analytisch vermogen. Exacto. Hopi fuerte, vooral den nos specialidadnan. Correcto. Dus nos ta esunnan ku ta ba mas pisa. Bo hopi biaha hende ta kere ora nan ta puntra kon bosan por atende ku hende nan ta kaba ku boso riba Facebook. Ey, no, pasobra nos mes ta hopi streng ku Bo nos mester mes ta pasobra. autokritika si bo ke sigui krese, sigur ku si. Sigur, sigur, Bo mester sigur, ta, bo sigur. mester ta si. Sí, anto mi ta kere ta bon pa hendenan sa ku kòrda bo no sta hasiendo koki boluntario, eh? Pasobra mi ta kere ta bon pa bisa ku boluntariamente Kurason pa Rincon shownan. Kurason pa Rincon. Pashon. E pashon, hè? E, e, e pashon ku nos tin. Anto, bo sa, ora bo ta mira e kritikanan, mi ta, mi por imaginá mi e promé aña ku mi a drenta komishon, e kos ta dal bo. Sí. Sí. Pero awor Ta ke ta hende bo na tambe mi, ta. sí, Sí. pero awor ke ta na mi forsa, hè, mi ta haña un empowerment no tremendo. Sí. Pa bo por bisa, ey, bo sa mi ta bote un banda, e no ta bay kita mi energia, pero juist ta na nos e energia pa sigui. Anto un kos ku semper Dilsa ta bisa, love and light. Sí, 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 love and light. Mi ta manda love and light pa tur hende pa nos por sigui. Por sigui dilanti, Sí, pasobra ku claro. tin mas kos pa logra. Sí. Nos tambe ta hopi konsiente ku ta riba un kaminda nos ta di kresimentu. Anto aña den, aña afó bo tin ku keda perfekshoná. Klopt. Kada bies tin retonan tambe ku bo tin ku baye, anto buska solushon, anto sigui. Ke men nos no yega ainda. No. Nos no yega No, ainda. no, Si no. nos yega, kos ta bira laf. Korekto. Sí. Si kos sigui bai. E kos Sigui bai. Sigui krese. Anto no Sigur, solamente sigur. sigui bai. Nos mes manera ku nos ta wak e kos tur aña di nobo nobo nos ta sòru di surpasá e aña promé. Korekto. I si bo wak den tur kos. Sí. Tur kos ku nos tèst e ta bin mihó pa e siguiente aña. Mihó pa e Sí. siguiente aña. Sí. Nos hasi esaki pero kon nos por siña mihó. Ja. Nos hasi esaki pero Juist. kon nos por siña mihó. Esei ta eigenlijk e uitgangspunt Ja. di tur nos kombersashonnan. E ko que no bai bon, pero kon nos pa Kon hacié nos pa mihó, hacié kon nos mihó. pa adapté, Correcto, kon nos pa perfeccioná. hacié mas safe, Sí. kon nos pa hacié mas mihó, kon nos pa hacié mas cultural. Sí. Anto, Sí. hende nos tambe ta tin, omdat nos no tin 100%. La perfeccion ta pa Papa Dios. Exactamente. Perfeccion ta pa Papa Dios. Anto, e ta duna nos forsa, sí, e ta ilumina nos camina i cada bia bo ta cai riba cierto cosnan pa bo haci mihó. Absolutamente. Sí, pa bo haci mihó. Anto, mi tin ku agregá akinan ku e aña aki pa promé bia nos a bin ku tema. Nos a mara Dia di Rincon na un tema. Hesus un tema bunita, un tema grandi. Wow. Tabata kunuku, kunuku. Nos a pone pariba na entrada di Rincon un porta. Kuantu hende, wèl e kos ei tabata un kos no. Hopi great, paso hopi hende identifica nan mes cu esaki. Paso hopi bia nos ta haci jokenan, nos ta cera porta di rincon. Anto en berdad, Bo tin bo paspoort. Bo paspoort, cu tur eseinan, ata e porta presenta, pero e porta aki netamente tabata den cuadro di e porta di cunucu. Nos tin cu habri e porta di cunucu pa nos ricibi tur hende ta welcome. Tur hende ta welcome cerca nos. Bienvenido, bini, bin gosa huntu ku nos, bin selebrá, bin eduká bo mes, bin serka bo famianan, e unidat, e e patriotismo. Ya, esei por ti kunuku a habri pa ofresé, pa ofresé tur esei na tur nos bishitantenan i tambe nos hendenan di Boneiru tambe. Bunita. Nos tin ku bisa tambe den su simplesa ta ser bunita. Hopi hende ta manera van, ah, e kos a kaba, òf e ta kiko, òf manera aña pasá nos a bin ku banner. Grandi, anto hende na gusta así, pero den e simpleza di e porta tabata eigenlijk netamente loke a hasi asina great pa e aña aki. Korekto. Pasobra nos no tin ku lubida tambe nos nos kultura, nos nos kon nos manera, nos tradishonnan ta simpel tambe. Pasobra nos ta bin di simplesa. Anto nos ta hasi uso di e E sous di simplesa ei pa hasi e totalidat bunita. Nos a sigui na duna honor na nos kunukeronan aktivo. Nos a buska den Rincon i nos a bin topa ku seis kunukero ku alma i kurason ainda ta mantené e herensia di bida di kunuku. I ainda ta pone tera papia, sin bo bisa, ainda ta planta kosechá pa nos haña kumindanan saludabel. Sí, anto mi ta kere ku nan ta hopi kontentu i satisfecho ku a para ketu na e echo aki. I hopi hende tambe a para i nota ku esaki tambe ta algu importante, no? Bishitantenan tambe a menshoná esaki, mi por kòrda resientemente. Nan ta bisa, Kos bon ta kos di imitá. Sí. Mi sa ku nos hendenan ku tabata di bishita a bisa esaki ta algu ku nos tambe tin ku imitá. Bèrdat di di Boneiru di Rincon, pasobra bo tin ku honra esnan ku òpstante di tur e retonan ku tin awendia, ta sa di mantené no e bida di kunuku. Paso e no ta fásil, e no ta fásil den 2025 aki. Pa bo ta un kunukero, pa bo ta un baidó di kunuku, pa bo planta, pa bo kosechá. E no ta nada fásil. Pues, tur nos esenarionan. Tabata dòrná, eh? Bunita dòrná. Ku e artefaktonan di e kunuku ku ta representá. Pasobra esei tambe a wòrdu hasi. Nan a hasi e sondeo di ki kon ta dòrna, kon e kunuku ei ta, kiko ta artefaktonan ku tin na e kunuku ei pa traha un totalidat ku bo ta mira e refleho di e kunuku riba e. Un semi replika di e kunuku. Si kualke hende ku konosé e kunuku ta para mira e kunuku ta bisa, ah no, esaki ta kunuku di Doris. Esaki ta sigur kunuku di Julian. Ya, esaki ta Lacey, e hoben ei ta su kunuku esei. Ya, e tipo di kosnan kaminda bo por rekonosé e kunuku di e persona. Si. E aktividat di kunuku pa kunuku tambe a bai hopi great, hopi great. Atrobe algu otro. Otro, si. Algu otro. Si tambe ta ta un evento tambe ku hendenan a gosa pasobra e ta duna bo eigenlijk un sous di dia di Rincon trempan. Si. Bo sa bo ta gosa, bo por baila trankil, no tin muchu muchu hende. Bo sa ta net e prome ku e hendenan, e bishitantenan kuminsá yega. Nos ta tin bishitantenan si den kaya, pero e aglomerashon no ta tin ainda, dus bo ta por a disfrutá Trankilamente. Trankil di nos bandanan. Anto sera konosí ku e kunuku. Sera konosí ku historia di e kunuku. Kual ta esensial. Bunita historianan. Bunita, bunita historianan ku kualke un di nos por siña hopi for di dje. Sí. Perseveransia, hendenan ku kurashi. Esei ta bin kada bia den e historia di e kunukeronan. Kurashi, sin miedu, perseverá. Nan ta bisa tambe, por ehèmpel, Si mi grandinan ka bai mi dilanti por hasié, dikon ami den tempu djawe no por hasié? Ese tipo di historianan. Pasenshi. Pasenshi. Pasenshi tambe ta un cosa bin hopi dilanti, pasenshi. Sigur, sigur ku si, sigur ku si. Anto konfiansa tambe ku Dios ta paga. Bo ta duna tur di bo banda, anto Dios ta ta rende pa bo. Si tambe ta ègt e pensamentu di nos antepasadonan, sigur, sigur. Si. Nos a purba algu nobo e aña aki. Algu, algu mas. Sí, sí, sí. Trailernan den union. Ai, esei tabata algu, eh, un creatividad di Diana. Eh, Diana bin ke idea ei. Sí, sigur. Pero mi di, ai, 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 ta kon, kon nos ta bai hasi e kos ei? Bo sa ki, bo sa, bo sa ki mi ta kòrda ora mi kòrda, mi ta kòrda mi a mir'é riba e schema, pasobra mi no ta ta sa ainda. Ma bin kuestion'é, mi ta di, hello, ta ki nos ta bin sukuna? Kiko esaki ta? Kiko esaki ta? Pasobra esei tambe nos ta hasi hopi. Ke men, nos tambe ta, ke men. Pa no kere ta sinta nos sinta ok ok no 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 e discusion ta E discusion, ban explica sí. pa lo copa nos wata kiko Sí, kita nos comprende otro. Paso ta kiko ta crea otro copa nos aki. Exacto. Juist, Pero ora juist. Diana a explica e ko ku net lo ke dice ta bebis hoy e e e idea. Idea. Sí, tabata wow. Sí. Anto bo sa e idea, wak bo ta papia over di un idea pa bo por yega na e idea tambe ta un trabou hè, ban pa por hasi henter e tereno ei limpi, Limpi, ta un pa nos proceso, paña no? e hendenan ta ta un proceso op zich. Sí. Anto e anochi mes mi tabata hopi cansa Diana, bo ta corda mi Sí, ta sí, den sí, auto? sí, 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 mi ta Mi corda. tata den auto anto hopi cansa. Pero loke a pasa riba e tereno ei ta increibel, increibel. Multitud di hende, e persona ta ta cana sali fo'i Rincon, bini i nan hende nan a bini na pia. E tabata algo formidabel, e tabata algo bunita. Pastor Bak, e comienso, e tiramento di bendicion, hopi bunita. Bo tin ku kuminsá un aktividat, foral un aktividat asina, bo tin ku para ketu pa e no kambia di ruta di bo pensamentu di loke ke mester ta. Paso, pa nos ta hopi sinsero, den temporada di Dia di Rincon bo ta haña bo ku nos tin trailernan ta bini fo'i Aruba, nos tin nos trailer di nos bandanan musikal di Boneiru mes, pero ta hende nos tur ta, nos sa. Nos tin nos mucha yongnan tambe. Ta reina dado momento e sentido di competencia. Competencia. Anto mi di cu pastor Bart esaki ta reinando. Anto pastor a bisa mi, Diana, mi sa con nos ta ban atende cu e bida. Pastor a duna un mensahe. Wow, bunita. Mi ta kere cu e mensahe a yega cerca tur cu na e momento ey tabata tey presente. Presente. Sigur, sigur, pasobra e tabata hopi konmovedor, anto pa hende siña komprendé tambe komo ta deal ku kompetensia. E palabra kompetensia ei kiko ta i kiko ta nifiká den bista di Señor. Ya, dus tabata hopi bunita. Despues mi por a mira músikonan. Pasobra tur hende tabata den un union huntu einan pará. Henter e banda, tur e integrantenan, e truck drivernan. Tur hende ku tin algu di haber ku e na mi sa na mi yama nan e moving Moving stage, stage. pasobra tin nan ta asina inmenso. Sí, tur ku tin algu di haber ku esei tabata presente einan, anto nan a haña nan bendishon i nan a haña nan mensahe hopi kla. Anto nan a komprondé tambe. Pasobra despues dje einan ora mi a bira kara wak kon tur ta brasa otro, mi di esaki ta Rincon. I esaki ta Dia di Rincon, un festividat ku ta para pa union, ku ta para pa harmonia, ku ta para pa konvivensia nos un ku otro. No tin espasio pa pleitu, no tin espasio pa rabiamentu, no tin espasio pa hende tuma otro na malu. Sí. Anto nos tin un ku añadí, Diana, nos a skibi eigenlijk foi promé ku esei nos a skibi un karta tambe na músiko. Korekto. Un karta habrí nos a manda. Anto esaki tambe ta eigenlijk e pensamentu ku ta tin. Pasobra hopi bia e musikonan mes hopi bia ta atende ku otro etcetera pero bo ta e momento y e e e ban bisa e preshon di kompetensia ta sali anto hendenan ta nan ta inkliná pa hasi e kos leuk pret por ta ku un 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 tono ku otronan por kue negativo anto esei por e por nifiká hopi anto ban bisa na e momento foral por ta un kantika ku Por hits hende op den dia di Rincon na final di dia por trece mas kiebro cu e ta e ta yuda y trece añadi na e ambiente. Dus esey ta sigur cu nos a bisa algo cu cu e bandanan mayoria si no ta tur a a tene cuenta cune. Cu cu nos a bisa enton tur cos asina nos ke trece e convivencia ta eigenlijk ta loke nos ta nos Ta sigui trece e parti di educa tambe no ke men di pa ban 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 para ketu i pensa kon nos ta ban deal ku henter e periodo aki. E periodo tin ku keda un periodo eksitoso, e tin ku bai bon, tur kos tin ku bai ok pa nos tur den harmonia. Anto nos komo komishon tambe ta keda ku e enfoke ei kada bia ora nos mira foral ku algu ta inkliná pa kue un otro direkshon, nos ta bini mesora ku algu pa haña trese bèk. Trese bèk pone riba e kaminda korekto pa nos por sigui padilanti. E karta tabata na su lugá. Sigur ku si, sigur ku si. Ku mensahenan pa esun ku ta para ketu, pensa, ta saka bon mensahe sigur for di for di e karta ku nos a saka. Esaki sigur no ta nada negativo pa niun hende spesífiko, e ta mas bien alertá músikonan espesialmente pa e efekto ku nan tin. Hopi bia hende no ta realisá e efekto ku ku nan tin. Hopi bia nan ta kere, ay mi ta gosa, hende nan ta baila, ko, pero hopi bia e palabranan, e manera ku ta toka, e manera ku ta atendé, e manera ku ta presentá tin hopi efekto. Anto bo no sa den ki posishon niun persona ta na e momento, dus bo no sa ki efekto ta te na momento ku algu sosodé. Algu sosodé, korekto. Sí. Sigur ku sí. Entonces sí, sigur tambe ta ta un di e inovashonnan ku a bai tremendo. Bunita. Tremendo. Pa Sigur dia ku di sí. Rincon. Mi ta kere nos ta kana poko poko drenta e dia mes. Well, nos dia 30 di april. 30 di april. 30, laga mi kuminsá. Hesus e misa ei ta ta bunita, No, promé ku Dorna. misa, Isa. Promé ku misa. Oh, no, promé. Promé ku misa. Ei, e Yeah, kachu. ta Rincon. Boso ta kòrda kon e kos a kuminsá? Boso ta kòrda kon e kos a kuminsá? Spierta Rincon. Spierta Atrobe sintá Rincon den esta nos reunionnan. bunita. Sí. Nos bisa falta un kos. Falta un kos pa mainta tempran pasobra ku Rincon ta lanta tempran. Rincon ta spierta tempran. Esta bunita. Esun ku no spierta ainda tin ku tin ku spiert'é. Wel, mi ta bisa bosan letterlijk en figuurlijk ami a keda drumi na FKPB. Anto mas spierta door di e spierta Rincon ei mes. Hesus e kachu ei ora mas tendele skucha e kachu ei el a nami Atrobe un emocion, eh? Sí, sí, e ta Un conmovedor. emocion, Sigur e cu ta sí. bunita, Pasobra mi ta- bunita. Mi mes cu ta experiencié djacerca, ora cu mi, ora cu mi para, paso ser esei ta hopi importante. Aha, Ser sigur, esei ta sigur. hopi importante pa spierta Sigur, rincon ki. sigur. Sí. Anto ora cu bo, bo para, anto bo mira, ta ca, practicamente bo por mira, mira zonido core. Paso e Wow. seru ta hasi algo ku e zonido di e kachu ei inesplikabel. Sí. Anto esei ta loke ku tur hende ta eksperensiá. Ke men, kaminda ku e kos ta tumando lugá te mo te kaminda ideal. Te kaminda ideal pasobra ku e ta hasi uso di e rinkon, e e dal di e rinkon, paso e ta tuma un zonido anto e ta span e zonido. Den e huki Sí, traisero traisero ei. den kobá. Den E sí. kobá ta span e. e zonido ku kaminda ku bo por ta den Rincon bo ta skuch'é. Bo ta skuch'é. Anto bunita. Bo sa, mi ta spierta trempan mayoria dia. Mi a, mi ta spierta pa mi spierta, pa mi ta wòrdu spierta. Exacto. Paso mi ke, mi ke, mi ke sinti e kos. Mi a yega mak mi na otro islanan tambe ku nan ta hasi algu similar ku eigenlijk no a duna mi mesun gevoel. Ke men e koki ta bin ku e orguyo di ta rinkonero. Bo sa kon ke sea, donde sea bo nase, donde sea, e orguyo i e sintimentu di esaki ta un di kos di nos i nos a yega trobe 30 di aprel pa nos bolbe bin huntu, bolbe selebrá i bolbe gosa huntu. Sí, hopi sigur, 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 sigur. Ta bai misa. E misa, E wow. misa. Impresionante, impresionante. Sí. Eso es lo que ta dice, ese bai adorno ahí. Sí, Wow. adorno tata, wow. Anto, mi tin ku bisa ku um, e busto tambe a wordo Sí, el a su toque. flink onder de knie genomen, El a hè? su Ke toque mendi. especial. Su toque especial. Na drecha No sé, hasta nena. bril tambe. Exacto. Na No drecha sé, nena, bril, no sí, sé, no nena, sé, ku ta nena. para nos Anto tras. p'esei Ku ta tin ora para mi ta nos mi ta bolbe tras. ripití, mi ta bisa tambe ku ta asina tantu hende tin ta agregá nan granito na e festividat grandi aki. Danki na nan. Sí, danki na nan, danki na tur, danki na tur ku di kualke un forma ta agregá nan granito pa e fiesta aki keda algu grandi. Sí, Bunita. pasobra sin nan nos so no por hasié nunka. Anto ke goso ku nan ta hasié ku Sí, mi. E, e, sí, e, sí, esei sí, ta, e, sí. esei ta hasié e kos mas bunita. Sí, sí. Anto Nan ta e- hasié manera ku un kompromiso. Sí, Sí. sí. E ku Ku tin e ku tin keda ku tuma bunita. lugar, tin ku keda bunita, e tin ku Exacto. bai. Esaki tin ku tene kuenta kuné, kòrda bon. E ansha no, mira aki ta di kon e kos ei ta asina. No, ban pone Sí, man. ban pone Ban pone man. man. Sí, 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 sí. sí. Timmy ta master, Sí, Timmy sigur, master, hace un sigur ku tremendo sí. trabou den misa, tabata bunita, bo ta mira ku ta un misa edishon speshal, no ta un misa di kualke djadumingu, no ta kual, Juist. e ta un misa Misa spesial pa selebrá e fecha ei i i selebrá e bario. Sí, sí. I nos tin ku agregá tambe e trabou di Pastor Bak. Pastor Bak a yega komo un pastor nobo den nos bario, un pastor ku ainda ta oriando, pero e ta un pastor ku ta konviviendo ku nos. Sigur, sigur. Ta konviviendo ku nos na su manera, e ta trese su palabranan dilanti, e ta motivá hende. Tremendo trabou di Pastor Bak. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Anto despues nos a bai hisa bandera, ku nos desfilé, pa nos ta kana poko poko, pasa saluda busto, anto kaba pa nos a kana yega na e parti di e seremonia ofisial ku tambe e ai aki, e dia Ai, mi ta awa na wowo atrobe. Nos tur. Ai. Nos tur, nos tur. Pasobra tabata un momento hopi spesial, Sina. Sigur, A sigur. wòrdu pushá di tur manera, mi ta kere ku Bo tabatin ku aseptá un enkargo, no kualke enkargo tampoko. Bo sa, mi no ta tin momento, ta esei mi ta bisa tur hende ora ora nan bisa mi, oh, bo great, dikon bo a yora asina tantu? Bo sa, mi no mi no a haña, mi no ta tin tempu pa absorbá òf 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 mi ka por usa un palabra hulandes, pero ta esei ta besef, ke men mi no ta tin momento pa mi realisá Exacto. ki e nifikashon ta. Pero mi tabata sa ku ta algu grandi, p'esei mi tabata kore un tiki p'e. Pero mi no a mi no a realisá kon grandi i i i kiko esei ta nifiká te na momentu ku e momentu tabata yegando. Pasobra mi a prepará, nos a prepará, prepará a prepará. Tur hende a mira ta tin bistí, ta tin batuta, ta tin kiko, ta tin tur kos, pero na e momentu ei anto ora mi a sinti anto Ainda mi ta ke kore. Magarabo. Sí, sí, sí. Sí, magarabo duro. Sí, mesora. Anto, no ku, no pa e responsabilidat netamente, pasobra sí, mi tin problema kuné, pero atrobe tu henter e kaminda pa yega einana. Anto e ta un, e ta un forma tambe, despues mi por a bin, mi a bin realisa e e aseptashon tambe ta ta loke ta ta a konvivi mi. Dus, tur esei ta algu ku a añadi na e emoshonnan, anto ku mi ta kere tambe. Mi por garantisa ku mi tin un trabou, mi por garantisa ku mi tin e kas, mi por garantisa materialnan, pero un kos mi por garantisa ku mi ta MC di Dia Dia di Rincon. Esei sigur. Te na momento ku nos nos yega na e e parti di mester pasa batuta atrobe. Ya, esei un tremendo trabou, nos ta gradisi Papi Cecilia. Sigur, sigur. Tur e añanan, eh? Kuantu? Tantu aña el a hasi el, eh? Basto aña. Sí, anto e ta bira un icono, e ta bira e persona ei no ta indispensabel. Pa amor di papia, e persona ei mester te. Esei Nos ta no tin ku ni sentimiento. papia kos. Sí, Men esa esei no mester sa, te. anto nos ta gewoon sí. Correcto, Awor sí. aki. Awor E aki te bay sí. te sowieso. Sí, esei Paso e tin sowieso su parti, también, e tin e su tambe parti tin su ku ta compromiso ei. Sigur, sigur e tin su Sí, pero e compromiso. batuta di para como ma e ceremonia sí, el a pas'é pa bo. Sí, correcto, Sí, correcto. el a pas'é pa bo. Despues nos tarimanan a habri Sí. ku tur e bandanan local a haya oportunidad pa nan trece nan cancionnan riba tarima. Nos ta tin seis. Sí, Seis seis tarima. tarima. Ese tambe ta un otro cos cu nan ta realisa kico esey ta nifica. Cuanto trabou tin e parti di planeamento. Pa planea, pa bo tene Planea. cuenta cu cada un banda particular. Ke men, nos tin cu wak, pasobra tin un momento tambe cu bo ta haña bo cu X persona ta den e banda aki, bo tin cu tene cuenta cu e no por toca na mesun momento cu e otro Juist, cu e banda, ta otro. henter un puzzel, Sí. tin cu hinca den otro, e ta tuma hopi tempo, Sí. pero bo tin cu haci efectivo, bo no mag faya. No. Bo no mag faya, Bo ta pasobra brua. bo ta brua, Brua e bo ta kos. brua henter kos, bo ta brua palabrashonnan tambe. I loke ta pasa tambe ku na momento ku un banda kai afó, pasobra esei tambe nos a haña aña aki, ku tin hende a bira malu, e banda kai afó, atrobe e ora ei nan a pa ban wak kon pa yena e buraku. Yena e programa, Sí, sí, no? pa yena e programa, pa tur kos tambe gana bunita asina einan pa pa bo pa bo tarimanan tin tin presentashonnan pasobra ku esei tambe ta loke ku nos ke logra pa hende por move tur kaminda den Rincon. Ya? Hopi bia mi ta menshoná tambe den nos enkuentro ku nos standhoudernan ku otro hendenan. Dia di Rincon ta dia di e bario mester tin aktividat tur kaminda i nos mester por move tur kaminda. E no ta dia di Kaya Rincon. Juist. E mentalidat ku tur kos mester ta den Kaya Rincon. Anto bo ta mira tur aña di nobo trobe e aglomerashon. Anto esei ta keda un di nos retonan. Sigur, sigur. Ku tin algu ku ta ripití su mes hopi bia den nos reunionnan ta ki strategia nos ta ban usa pa nos por logra plama e aktividat òf plama laga hendenan move tur kaminda. Ya, nos tin nos esenarionan tur kaminda, bo tin presentashon di bandanan, bo tin presentashon di gruponan di baile tambe, pero awor a keda na e hende mes ku tin ku komprondé ku no ta tur kos ta kai a Rincon. Move den Rincon. No ta no solamente pa e hende tambe pero pa nos standhouders tambe. Sí, sigur sigur. Mi ta haña tòg welke aña kila bai un tiki mas mihó ku aña pasá ku mi wak Kaya Commerce, mi wak e parti EB Santiago. Mi ta mi ta mira eh nos tabata tin e un parke ku ta ta un idea formidabel pa mucha dus ta tin bastante mi ta trafiká un tiki mas tantu kompará ku aña anterior. Pasobra nos ta tin ramada na e opcion di sinta den Sinta fresco, den Juist. bo por Bou di sinta trankil, ramada. bo ta mira e paradanan pasa trankil. Dus esei tambe tabata tin. Anto mi ta keda bisa kada biaha no ta tur hende, vooral pa nos standhouders nan, no ta tur hende gusta para of sinta come den aglomeracion di hende. I mi ta kere dado momento si komo standhouders bo hala un tiki mas patras, na e sitionan un tiki mas trankil, hende ta yega serka bo pa bo Sigur, sigur. trankilidat. Sigur, Pa e sigur. trankilidat, pa nan por haña servisio trankil, kómodo. No ta tur hende Exacto. ke ta den Den drukte. den drukte. Exacto, Sí. Tin hende exacto. gusta nan trankilidat. Dus nos tin ku ofresé esei tambe. Dus ta algu ku nos ta sigui traha riba dje pa próksimo aña sigur ku sí pa esei por bira. Esei ta un di nos kosnan ku nos ta tene hopi pa plam'é, plam'é. Nos ta hasiendo nos bèst. Nos ta Sí, hasiendo nos sigur, bèst i sigur. kada bia nos ta bin atrobe manera di antes. E strategia ta esensial. Nos ta bin ku diferente manera di bisa kieme pa pa hendenan bai mas patras, pero nos ta mirando tambe ku tiki tiki sí. Tiki tiki ta bai, Sí. tiki tiki ta bai. Anto ami ta keda ripití tur bia tambe, tur kos, tur kambio tin ku bai den armonia. Nos, mi ta kere hopi di nos hendenan ta mira ku nos no ta ranka, nos ta streng, pero nos no ta hende ku ta ranka kibra tampoko van trese desarmonia. Tur kos tin ku bai den interkambio, den I ta un transishon, eh, transishonnan ta tuma tempu. Dus. Un kos mi ta keda bisa, pasobra nos ta streng, pero nos ta streng dikon? Nos mester responsabilisá pa e binti piku mil persona ku ta bishitá, pa e shen piku stèntnan ku tin. Pa e dies pico gruponan y e dies pico bandanan y cu ke nos tin cu responsabilisa pa cu actitud di otro hendenan y y manera cu abo a haci nos tin mester splica dicon e cu e bay asina y dicon nos a permiti y dicon nos a laga e cu e bay anto nos mester por Sí, sí te cos. Sí, sí. Cu pasenshi. Cu pasenshi nos yega Nos yega. Y poco poco. Cu cooperacion. Cooperacion. Sí, sí. Cooperacion sigur, sigur. Theater. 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 Un theater cu aso atrobe nos ta keda busca e formula pa trece e tradicion dilanti. So Dia di Rincon ta para netamente pa e parti caminda bo ta trece e cosnan tradicional dilanti. Anto fuerte, cada aña mas fuerte ainda, mas fuerte. So einan nos ke bai. Nos a hasi uso di un táctica e aña aki, si mi por bisa, si mi por yama táctica. Ta di laga the man himself papia. Sigur, sigur. Den tur encuentronan. Sigur, sigur. Caminda cu un discurso di aña diesnuebe ochenta i, no, diesnuebe nobenta. Diesnuebe nobenta, di dos aña, eh. Caminda cu el a defini asina bunita, anto cla i raspa, kico ta Dia di Rincon, kico Dia di Rincon ta para p'e. Anto esei ta un video te ainda tur hende por sigui wak. Anto esei nos a usa kada bia den tur enkuentro pa einan ta esei ta e kompromiso ku nos komo komishon tin pa sòru pa keda mantené esaki. Esei ta nos reto, esei nos ta keda keda kada bia trese dilanti. Anto pa medio di e teater e aña aki ku a kuminsá ku un pelíkula. So atrobe bo ta pensa den binti binti sinku ki kon bo ta hala atenshon di hende pa e hende ei por ya yega na e loke ku bo ke dun'é, e loke ku bo ke mustr'é, e loke ku bo ke balorá. Exactamente, exactamente. Dus esei sigur tambe ta algo ku nos tin ku ku sigui traha riba dje. Sí, sí, esei ta algo ku sigur ku nos tin ku sigui traha riba dje pasobra ku nos ke trese e focus, e focus dilanti. Anto pa medio di e teatro aki, pa tur esnan ku a presensi'é a mira kon tur e aktor i aktrisnan di Rincon i tambe kompañá pa esnan di di nos otro barionan di Playa a trese dilanti e bida di kunuku. Kon henter e proseso ei ta bai. Anto tambe e hóbennan ku a partisipá den dje ku asina un entusiasmo hopi bunita pa wak. Nos hende grandinan nos ta tin invitadonan di honor manera Mama Elia, manera Rocco Franken tambe ku a partisipá. Tur esei tabata den e kuadro di ban trese e tradishon di dilanti fuer, e tradishon di ántes fuerte dilanti. Pero Diana nos a evaluá esaki. Bo tin un yapa kaba kiko ke hasi pa binti binti seis ta un bon bon momento pa nos hasi un yamada na Rinconeronan atrobe. Sigur sigur. Ma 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 bis'é den komienso pero esaki tambe ta un manera ku nos rinconeronan por partisipá. Kada biaha nos ta tende kon ta vosiferá kada biaha di nobo mester mantené e tradishon. Mester trese, manera Bruchi Yanga a bisa. Man, kada bia esei ta keda bin dilanti. Pero ken tin ku hasié? Ken tin ku hasié? Ta nos tin ku hasié, ta nos ta Rincon, ta nos tin ku hasié. Dus for djakinan mi ke hasi un yamada pasobra pa próksimo aña binti binti seis nos tin ku subi kaya Rinconeronan. Nos tin ku ban sali en grande, nos tin ku sali pa mustra Kiko a biba den e bario aki. Esei tin ku bin fuerte dilanti. No ku e mesun karanan, no. Nos tin ku bin dilanti ku un grupito mas fuerte. Paso si nos ke bisa, por ehèmpel, kiko ta e diferensia, nos tin ku laga wak e diferensia. Nos mester ta e diferensia. Nos tin ku sali i bin dilanti i demostrá Kiko ta e diferencia? P'esei fo'i djakinan mi ke mi ke hasi un yamada na tur esnan ku por. Juist. Ora ku e e momento presentá pa bo inskribí bo mes na un di e gruponan ku ta bay presentá e parti tradishonal di Rincon, no keda sin join. No ban atrobe kai den e pensamentu ku ta un kos chapo, ku ta algu ku nan ta bai harimi. No. Nos no mester tin bergwensa pa nos identidat. Nos tin ku juist hasié bon. Korekto. E mensahe yega. Korekto. Eksaktamente. Entonces esei ta bin ku ban kuminsá trempan, ban atendé, ban buska nos pañanan, ban hasi loke nos mester hasi. Ban organisá nos mes tempran. Eksaktamente. Sí, nos tin ku organisá nos mes tempran, organisá nos mes bon, pa ora nos sali riba kaya, nos sali bon tambe. Eksaktamente, eksaktamente. Sí, nos a pasa den parada di folklor tambe ku tur nos gruponan. Sí, ku e dranghek ku tabata un parti di e prueba. Sí. Gruponan tambe ta hopi bunita, Gruponan hopi ta tende bunita, hopi hendenan den hende ta goso bisa, i hopi hende. alegria, bandanan ka kompañá nan fantástikamente bon. Sí, hopi bunita. Anto nos un bisa, nos sinku aña di e parti ku nos a ta bai, nos a pensa un manera di di trese un premiashon pa e parti original kultural Rincon. Sí. Nos a mira tambe ku nos a reevaluá esaki pasobra nos ta kese tòg promé ku e grupo. Korekto. Mirando ku e gruponan no tabata tei presente dia promé, pasobra nan tabata den otro parada. Dus p'esei, ku hopi hende ta hasi pregunta. E premiashon a tuma lugá si òf no? Sí. Sí. No, e no a tuma lugá. Esaki ta e motibu. No a tuma lugá pasobra nos ke hasié konhuntamente ku e gruponan. Eksakto. Nan ta e anfitrion, Eksakto. nan mester ta ei presente, anto pa e e ta. E ta komprendibel tambe. Hopi hende ta kere nos ta saka grupo di aña, nos ta saka e grupo mas mihó. E no ta un kompetensia. Nos no e parti di kompetensia ei no no ta esei ta e kos. E ta mas bien un motivashon pa esun grupo ku a tene kuenta ku e kuadro ku nos ta bai partisipá na e parada di folklor. Despues nos ta bai ku nos parada di union. Anto bula candela, para di union, tremendo parada. Einan tur hende join, gran hek nan a hala un banda. Sí, na goza. Cinco banda nos tin ahí. Cinco banda a participa den e parada. Cinco banda. Sí. Men sí, tambe un cos cu ta creciendo, eh? Sí, e ta creciendo. Pero mi ta kere nos ta mantene na cinco, sí. Sí, sí, No sí, ta bira sí, sí, demasiado. Anto e ta bai muchu lat. Sí, ta bai. Bai muchu lat. Bo ta mira tambe komportashon, eh, bo sa hendenan, bo ta kansa, Sí, anto sí. bo ke men e ta trese hopi diferente Sí, faktor, ta parti faktornan. seguridat kuné ku Faktor. nos. Sí, anto ku seguridat pa nos ta Sí. algo hopi, hopi Importante, sí, eh? importante, sigur ku sí. Nos a mira tambe e asuntu di barikadanan tambe ku tabata un dolor di kabes, Sí. pasobra Tur hende aña ta di kambia, nobo, no? eh? Hende Hende ta no ta kambia, hende no ta respetá. respetá barikadanan. Sí, nos barikadanan. Sí, aña den aña afó nos ta ripará ku esaki ta bira un tiki mas difikultoso ku nos tin ku bai atendé di otro forma pasobra simplemente bo por pone un barikada bai lag'é nos sa ku bo ta bien yebentá abou òf hende ta ta tribi di drenta tòg ku tur e konsekuensianan ku por tin. Dus kada bia komishon tin ku keda trese ahustenan atrobe. Nos tin ku yega na bai paga hende pa para na barikada ku ta atrobe ta Ku a otro. sosodé e aña Sí, aki tambe, kaba, no? Sí, na Kaba. sierto barikada. Tur, Tur, sí. juist. E ta hopi onveilig ora ku Sí. bo bo mira ku tin hende no ta respetá barikada. Bo ta yama ku outonan Sí. ta kore pa den den Sí. den públiko. Exactamente. Sí, e ta sumamente peligroso. I asina tin un par di kos mas ku no ta tuma nota di dje. Ai, Sí. aki ku ta kosnan un tiki fastioso ku kada bia bo tin komo komishon atrobe ban wak kon pa kontrarestá esaki. Nos tin nos kompanianan ku ta koperá, ku ta parti di e evento, pero tambe nos tin nos kompanianan ku ta probechá di e evento. Sí. Sigur, sigur. Anto, Anto esaki ta den sentido pa nos ta hopi, hopi duidelijk ta parti flyer, parti artefactonan, parti tester, parti articulonan, cana cu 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 cos pa saca potret. Tur esakinan sin permit. Sin permit. Sí, sin cu nos ta na altura di Sin cu ta na dje. altura di di nada. Exactamente. Mira bo ta mira e cosnan pasa dilanti bo nanishi, bo ta Sí. puntra di unda esaki a bin, ora bo Exacto. hala atencion, no ta respeta bo tampoco. Juist. Ke men eseinan ta e partinan un tiki ménos dushi di e e Sí. henter e selebrashon grandi aki. Si Por tur algo ku e nos ta hasiendo nos bèst Sí, pa e nos ta parti hasiendo nos bèst fondo, pa ku tur kosnan kos ku kana gastunan bon. ta haltu, Sí, anto nos tin ku korekto. tene kuenta ku hopi faktor. Eksakto. Anto nos ta bin ku reglanan pa kada hende ku ta aportá, anto nan ta mira hende ta pasa dilanti nan nanishi ta ku Sí. ta no kumpli ku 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 reglanan Reglanan. ku tin. Pero e no ta nètjes pa esnan ku ta ku bo tin palabrashon nèchi kuné tampoko. Eksakto, ku sí ta kumpli. Ku sí ta kumpli. Pasobra despues nan ta Eksakto. bai bisa bo, ma bon, Dikon bo ta permití esei? Sí, kaminda ku bo no ta na Na altura altura. mes. E tòg di, Exacto. di loke ku ta Exacto. tumando lugá. Nos tin tambe e parti di un hende ta disidí pa su mes pone un trailer riba alsera, Sí. pone un jurk ku hende sintá riba dje Juist. Sí. pa presentá. bo tambe ta kai di bo sorpresa pasobra bo ta bisa di un esaki sali kaminda ku nos a bisa fo'i adelantá tur hende ta bin meinta dia di Rincon. Mama Dua papia hopi kla. Pero, pero mi no ta comprende, bo no por bin ku un stoel normal? Ke men, Straño. E ta keda straño. E ta keda straño. Anto ta trobe bo ta bolbe trese peliger, añadi peliger den e área. Den un evenemento grandi. Exactamente. Anto bo san sa. Miles di hende pa tene kuenta Por ta tiende ta puntra, ok, bo san a mira hendenan dikon bo san aktua, mi ke splika tambe. Ku e dia di Rincon eishonan nos tur tin nos kosnan di hasi, nos tareanan. Ke men di pa no kere ku ai ta dikon Edilsa, dikon Zena of Diana un bai reklamá. Nos no tin tempu. I tin ora bon ta mira nan bon ta mira nan tampoko. Anto nos tin ku añadi na e momento ei nos a eksperensiá un trailer. Mi ta papiando no ta un kos chikitu, nos ta papiando algu di 6, 7, 8 meter Klopt. pará den un área durante di un parada. Parada. Esei ke men bo tin ku evaluá kon ta bai hasi esaki. Nos tin ku bisa tambe ku nos ta bezig ku e e outoridatnan konserní pa wak kon tòg nos por atendé ku esaki pasobra nos tin e informashonnan nesesario pero atrobe e koki por nifiká algu mas grandi. Esei ke men ku nos tin ku bai se ban stròp e seguridat. Sí, Anto tiki mas. anto ora nos anto E Ki kos nos ta mester keda, bezig e kos kuné? mester keda leuk. E mester Sí, keda placentero, si nos usa e sí, palabra sí, adekuá. sí. Mester keda Anto, placentero. mirando ku mi tambe ta tin e standnan tambe, standnan ku ta apliká bisa ku nan ta bende sierto kosnan ku achteraf gezien bo ta tende ku nan hasi otro. Ja. Sí. Standhoudersnan ka buta flags na nan Sí, sí. stand kaminda nos a palabrá. Ta tin palabrashonnan hopi, hopi estricto, Sí. nan haña un booklet ku regla, eh, anto bo ta mira ku tòg tin hende ta desviá for di e No ta e kumpli. afspraaknan. Anto e deelse pa mi haak in riba e parti di beach flag. Hopi hende ta kontra, pero dikon boso no ta permití beach flag? Beach flag ta krea un otro ambiente. Ambiente. E ta krea un ambiente di festival. Festival. Ya, anto Dia di Rincon no ta un festival, e no ta un carnaval. Dia di Rincon ta un manifestacion cultural. Anto nos ke mira cosnan crioyo, cosnan autentico, cosnan di nos bario. Eseinan mester bin fuerte dilanti. Y no cosnan cu ta crea un otro tipo di ambiente. Ku ya kaba bo por mira kualke kaminda den un festival, den un regata, un karnaval. E ta algu úniko, algu diferente i ta p'esei atrobe un yamada na pueblo di Rincon, na tur hende pa yuda nos karga e evenemento aki pa e keda algu outéntiko. E no mag kambia bira un kos ku nos no ke pa e bira. Exactamente. Over di e kritika tambe ku nos haña pa e parti stèntnan, djis un par di minüt ku ta barbecue so, hè, no tabata tin hopi dje kritikanan ei tambe. E adorno tambe, nos mester bisa ku nan a traha riba dje. Sí, sí, Nan a traha sí, riba nan hasi dje. nan bèst, hopi Exacto. hasi nan Nos bèst, tin hè. kuater nominado tambe pa e parti originalidat. Dus eseki sigur ta algu ku nan ta bay haña na momento tambe, nos tin ku bisa. Pero atrobe ta cosa nos ke elogia na momento ku hendenan si kumpli. Anto esei ta sigur nos ke hasi ke parti stan tambe. Si, si. Tambe nos tin nos kolaboradornan, manera nos sponsornan. Si. Ku tambe tabatin Tur afó ku nan. standnan Nechi, bunita. Si, Hopi bo por mira bunita. tambe ku A e dediká. mensahe yega. Si, nan a dediká. Si. I algu ku kada bia nos ta keda pidi ta e plastic, e Si. tent. Ya, Un tiki aunke- esfuerso. Un tiki esfuerso. Si. Ma mira un, un, un fresh supply. Si. Sí, sí, A sí. tuma tur su pasenshi. Masha Anto bunita mes. decorá henter e Anto nan tent ta di para plastic. promé aña, no? Sí. Ta nan Promé promé bia ku nan ta bin aña. participá. Dus, Pero nan a komprondé e mensahe. Sí, Nan sí. a komprondé e mensahe. Hopi, hopi great. Hopi great. Mi ke tambe yama danki na handhaving, no? Sí. Biniendo riba e parti Sí. higiena ku a Traha duro nos a cana dos bia. E aña aki nos tin bisa e control tabata hopi rigoroso. Hopi bon. E Dilsen team a take care super di esey. Super. Anto mi tin cu bisa cu nos aña nos ta cera stand tambe. Sí, Pa parti sí. di higiena, paso shownan atrobe nos no por laga cosnan bay pa loco, eh. No. Higiena ta importante. Sí. Tur standhouder a haña tambe informacion over di Adelantá. higiena adelantá. Y toch bo ta mira cu tin hende toch ta purba. Nan no tene nan na e regla di higiena. Anto mi ke bisa tambe ku pa binti binti seis ku Dios su poder tambe nos lo ta hopi mas streng ainda ku e aña. Sigur sigur sigur. Esei ta hopi nesesario. Si. E ta hopi nesesario atrobe pa bo tin un festividat kaminda ku tur hende por gosa trankil. Ta bal la pena pa despues bo tende menshoná ku m'a bin partisipá na di Rincon m'a bai malu, m'a bira malu òf mi ta komi nan mes òf tal i tal kos. Dus no ta nètjes, dus e parti na e tur nos tin ku take care atrobe. Sigur dicho. Hopi, hopi kos pa tene kuenta kuné. Hopi kos. Pero nos ta hasié ku mil amor. Sigur. Anto bo sa ki tambe promé ku nos kuminsá bai na parti sera, tienda Onchi. Ay, sí. Tienda Nos tienda. Onchi. Nos tienda. Onchi ta bon ekipá. Sí. Sí, Nos lo anto. ta ta kepta mas, Sí. pero nos bisa tambe Poco, ku nos poco. a e kos ta Sí. bai manera tin ku bai. Esei ta un kos ku nos a kere den dje. Anto nos tin ku bisa eigenlijk pa hendenan ku no ta komprondé ku ta bisa ku nos no a anunsiá, nos lo anunsiá sowieso ora den debido tempo atrobe pa e aña siguiente. Ningun persona no por reproducí di ningun forma nada cu e bandera di Rincon ni e R di Rincon. Di e R ban bisa den e diseño, asun cu tin den e bandera. Esey, e R cu e cacho, esey ta sigur algo cu bo no por reproducí sin permit di comision. No. Entonces esey ta algo cu nos ta keda trece dilanti. Ainda nos ta mira hendenan cu a produci wire, cu a produci t-shirtnan, cu a produci bien cos cu no tin mag. No. No. Dus esei mi ta kere seta nos laatste pida. Sí, de último pida. Nos ta bai pe parti Sí, nos ta ban clausura. Sí. Tabata un placer. Sigur, Pa sinta sigur. den Rancho Don Pedro aki. Sí. Den cuna, Den caminda cuna. tur cosa a cuminsa. Sí. Anto nos ta agradeci Unitur cu a duna su aporte, duna su granito pa e festividad grandi inmenso aki. Sigur, sigur. Y nos ta sigui. Nos Sí. ta Nos ta bay cuminsa prepara pa 2026. Sigur, Cu Dios su sigur, poder, Sigur, sigur. nos Santa tende di nos. Sigur, sigur. Te despues. Te Te despues. despues.